Añí ehón así de, sáb diya zaliya fara. Añí ehón bondú goror, ar uzu borabor, añí ar uzu borabor bondú, giyé de 5 tarík, 6 tarík August 2024-or bútore Mog bagittu fútu 250 zonor uore, zegúno family relative loi añára rabata goijjí, ítara loi zani faijjí. Lekin Rohingya ókkole 300-or uore Rohingya ókkol mass grave goríyore, e drone attack gorí Mog bagi mari félaiyore hoiyé. Zendilla niki military junta Mondu town sáriyoré Rohingya ókkolore e Mog bagir átomor gosá diyoré giyégoi. Ze Rohingya bái bóinain ókkol ehón hálot nazuk, zetará Bangladecor modde 10 ókkol 3 dinor bútore aiyóre foóñiccé goi. Añára ehón border-or modde así, border-or modde beci zoldi zori añára camera estemal gorí no farir. Ere ekkán dehá zadde Bormar navy, ziyán giyé de háliya agiyégoi. Ehón e navy yián Bangladecor atrafor nabor doriyar atrafor modde táke, ziyán Bormar hé side-e hoór. Lekin military navy hé side-ottu military Bormar Mog bagire marer hoiyóre dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorér. Lekin hátiyar ókkol Mondu town-ore Rohingya asé de side-e marer de. Military hé side-ottu dhoóñr dhoóñr drone ókkol estemal gorér. Ze drone-or zoriya Rohingya ókkol luksani ói zargoi. Zin border-or modde accíl de Rohingya ókkol, hétarar hálot information beci nazuk. Zendilla añárar hóbor doiya ókkole 7 tarík August 2024-or modde Fouji Farar modde zaiyóre e foranor laci loiyóre giyé. Ze uggúa dekér de insán ókkol ziyata asé, lekin drone foriyóre e neri táikke. Honó kiyó insáne tará tuli doiya nái. Arkanor zobinor modde hon hoikká fori giyé, Allah Robbul Alomine zane de. Zetará foribar wala ókkol Bangladecot aigiyégoi, ma baf ókkol Bormar modde drone háiyóre táigiyégoi, zetará ziyata accíl, lekin hétara aziya binna 12 bazite zite entekal ói giyégoi. Lekin ítara dohón goríya, soiya, rastar modde mora lacor zoriya honóki insán áñriyó dó no farer. Arkanor hálot onorár muúntu añára step by step tuli dóri. YouTube company copyright marar zoriya añára hárkan evidence onorár muúntu tuli dóri no farir. Ziyán añára correspondent interview. Ji. Tinuwa maila fua. Accá, ete hota baze tulle? 11ta baze. Accá, zagar nam ki nam? Yián óilde Safoddiya Zaillafara. Safoddiya Zaillafara. Accá, oke. Zagar modde manúic lac, kiyór lac? Rohingya. Rohingya. Accá, ítara hontú accé, ítara lac kina ete fa giyé de? Bormattu fara de manúic. Accá, onor maike onek goto futu, onor nam ki nam? Asma. Onor nam Asma. Oke, onor umor hoddúr óibo? 15 bosór. Onor umor 15 bosór óibo. Accá, oke. One Bormattún Bangladecor modde hoñtté aiccón? Háilla aiccí de. Háilla aiccó de. One hon farattu aiccó re? Añára Hañri farattu aiccí. One Mondu, Mondu Hañri farattu aiccó de. Accá, one Mondu Hañri fara de yíanottún one kiyólla buli ore agiyé goi de? Añárar Mog bagi drone mari de, añára aiccí. Mog bagi drone mari de, onora ere agiyé goi de. Accá, one here Bormar modde sáda yián kiyá? Onar át drone foijjé de. Onor foribar modde manúic hozon accíl? Beci asé. Hozon accíl? Sózon. Sózon, sózon mane basi hozon asó? Fañszon. Há, fañszon. Ar ekzon hore? Mori giyé. Hé? Mori giyé. Hore mori giyé de? Ere mori giyé de. Kiyólla mori giyé de? Drone fori mori giyé de. Drone fori mori giyé de. Accá, oke. Asma bibi, one aibar thaimor modde one hondilla hondilla hálot ókkol deikkó? Drone fori manúic beggún mori giyé. Hodún hodún manúic mori giyé? Ar ma Mog bagi drone mari ore, ar bái uggwá mori giyé goi ne. Mor bái uggwá tui hoijje ne. Mora tuáñra drone foijje ne. Ji. Ar dore da sidi re. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Onor nam ki nam? Mor nam Nur Kolima. Accá, oke. Onor umor hoddúr óibo? 35. Onor bafor nam ki nam? Nur Bashar. Accá, one Borma hon farar? Gunafara Soja. Soja, oke. Entu Bangladecor modde hoñtté aiccón? Bangladecot háilla 2 dinor aiccí de. Accá, oke, táile one 5 tarík August ottú nai? Oi. Accá, 5 tarík 2024, oke. One entu kiyólla agiyé de Bangladecor modde? Añáráre bicí zai zulumi goré Mog bagiye, yíanolla bóli añára ere agiyé goi de, añáráre guli mare, drone fala,